magsupay man lugod an sa indong kaugmahan, asin katuninungan mga tugang. Ako po si Vic Nierva, mag-iribahan kita sa sarong episode nin pagrawit-dawit, kun kaya padagos ang sakuyang pag-alok sa Indogabos, magbikol kita. Siring sa sinabi ko kan sarong simana, ang episode na ini itatalaan ta sa pagbasa nin mga obrang Bicol. Ang mga rawit-dawit na ini sa tuyang mga interruptions sa padagos tang pag-adal kan sa tuyang tataramon. Tanganing urug tapang mahiling asin mapag-atid-atid ang tunay asin dayaday na kagayunan kan mga tataramon kan sa tuyang rehiyon. Sa episode na ini, magbasa kita nin duwang rawit-dawit na harani sa elemento kan tubig. An inot, sinurat kan sa indong lingkod. An ikadua, obra kan saro sa pinakamabansay sa mga Bicolnon na mga pararawit-dawit. Uya an inot na piyesa, an isla na sakuyang sinurat. Isla. Sa kagagapuan na pampang kaining isla, napaisip ako kung itong mga istorya totoo. Mga surat na linaom sa bote na nakakaabot sa sarong baybayon hali sa saro pa. Napaisip man ako sa karanihan, bakong karayuan kaining mga isla na nahihiling ko. Mga parabarutong sabat sa balud, minadara sa to, asin ngunyan, kita, minatiklop, asin nagigin mga surat, nakalaom sa mga bote o baruto. Sa saro pang baybayon, tibaad, sa bako ng magapu, minalaom kita na akuon, asin basahon, asin rimpuson. Isla, sarong rawit-dawit na sinurat kan sa indong lingkod. Ang ikaduwang piyesa na sa tuyang babasahon, sinurat kan premyado asin kinagalangan na pararawit-dawit na si Luis Cabal Quinto kan Magaraw, Camarines Sur. Ang rawit-dawit na ini, katitulo kan hinalian na libro na Tignarakol na pinublikar kan Ateneo de Naga University Press kan taon 2013. Tignarakol. Sa danaw na parati kong pinagkakarigusan, natataunaw kong nagtataob na naman. May nagbubukad na malibago sa gilid. Hararumon ang pinagsasanop nin tubig, na ginuguyod ka nagtutukaw na bulan. Bago ako magpadago sa maan na paghuba, madurot-dot ang maatumkong mga muro sa nagdadalagan, nagririkas na sulog. Hahadukan ko ang naglililang bukang burak, aapi hapon ang nagpapadis birilog na gapo. Tatakmaon ang naggigibsaw mahalnas na sira, pagkahuros ko ninbado, rururipon ang rarum, tamahanap kan maitom na tabagwang, kan nagrorosarosang bibi na sinusupsop. Araat yan, maugsod patahaw ang nagahalat, halangkaw ang layag, matulin kong sibid-sibid. Tignarakol, rawit-dawit na sinurat ni Luis Cabal Quinto. Yan mga tugang ang satuyang episode mo niya na simana, halipot sa naalaga dawa siring, lugod sa paagi kan mga rawit-dawit, urug tapang kamutan ang Bicol. Next week pag-urulayan ta ang kontrobersyal asin interesanteng alpabeto kan satuyang rehiyon. Kunigwa kamong mga hapot, suhestyon o anuman na mensahe sa samuya, mag-email sana sa magbicolkita@gmail.com. Sagod na rong simana, ako po si Vic Nierva. Diyos mabalo sa indong pagsubaybay, danay ng God, madya na, magbikol kita.